Primeiru-Ministru konsidera kualifikasaun ensinu superiór nu'udar pilár fundamentál ba dezenvolvimentu nasaun nian. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Timor-Leste valoriza kualifikasaun ensinu superiór nu'udar pilár fundamentál ba prosesu dezenvolvimentu sustentável nasaun nian. Xefe Governu rekoñese papél instituisaun akadémika importante hodi forma sidadaun ba moris di'ak iha futuru. Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e durante partisipa workshop kona-ba garantia kualidade no avaliasaun akadémika ba institusionál ensinu superiór sira ne'ebé organiza husi Rede Universitáriu ASEAN nian no Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura. Timor-Leste values knowledge, qualifications, and higher education as fundamental pillars for the country's sustainable development. We recognize the vital role that academic institutions play in shaping the future, influencing policies, bad, good policies, and contributing to the well-being of citizens. Consolidating a quality assurance body for higher education with international prestige through the strengthening of the National Agency for Academic Assessment and Accreditation, ANAAA, is therefore a challenge we have embraced and a commitment we have made, particularly within the scope of our full accession to ASEAN. One of the main reasons why Timor-Leste seeks to join ASEAN is to become part of the success story of this association. Tuir Xefe Governu, liuhusi parseria ho ASEAN, Timor-Leste sei bele promove kualifikasaun eselente hodi alkansa prioridade sira no hametin instituisaun ensinu superiór liuhusi oferese programa formasaun sira. Daudaun ne'e universidade no institutu públiku no privadu sira iha rai-laran hamutuk 19. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.